Romero Pimi ministra kay warmimanta riki mañayku con justicia. Arlate Contreras paypak pimi warmi riki makasakapurun kay puñuna wasipi kay Huamangapi. Astawan yachaykusun hatipaykusun kay willakuyta. Ayacucho suyupi kamachikuq ministra warmikunamanta mañakun justiciata Arlet Contreraspa chay Corte Superior nisqan mana munaptin apayta quejakusqanta Lima juzgaduman kay mañakuyta ruara kay warmi waynan maharuptin hotel ocupi. Ana María Romero Lozada niwanchik kay llapan Perú suyunchik testigom imayna halatulla kay Adriano Pozo majasqanta chukchanmanta rastrasqanta kay warmi Arlet wañuymanta hijira chaymi nin manam kanchu ima delito comprobanapaqpas chaymi kay mana serniyuq runa karcelman yaykuchun justicia kananpaq. Lima payaykuwanchik inauguracionta ruraykuspan Centro Emergencia Mujer nisqanta comisariakunapi Huamangapi chaynallataq Huanta llaqtapi. Chaymantañataq kamachikuq ministra rimarin hayna watamanta achka wañuchisqa warmikunamanta husampa makinpi chaymi justiciata mañakun llaqta masinchikunapaq. Kay sipas warmi wañuymanta ayhik Arlet Contreras juicionqa hinama apakunqa Corte Superior de Justicia kay Ayacucho llaqtapi kay mahasqanwan Jari Adriano Pozo Arias kacharisqa kachkaptin.